Tini block level youth festival, o jaga o chini tini puila volleyball khela khlaijaknai tei bwtwi somani khela tongnai. Tei chini cultural je team je mwsamung rwchapmung omo tongnai. Tei oboni sathe sathe chini bibinno je bwskango bahai khe chini next generation o chwng obono stop khaiman, je drugs ni bepare obo chini awareness tongo, ebono AIDS ni twibo bibinno chini awareness obono twi chini program khaijak. Tei omo to chini tini block level khaijak tongo, kwbangma khlaijak tongo je mwsamani rwchapmani chini traditional culture rokno twi omo khaijak. Manjak kha chini Mungiakami BDO saheb, additional BDO, tei oro sport ni chini officer tei agriculture ni superintendent. আচ্ছা, পুতুল বাবু, আগে এদিকে শুনেন। আচ্ছা, এটা বুথ। প্রিয় ভাই বোনেরা, সবাইকে কিছুটা ধারণা আমাদের কাছে আছে, এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার।